Kumpasudung Mising Education sokké Podmaboli. So silo lékoda ngoluk Mising agom porin operok légapé video ko bomna gídung. Video sok thumbnail dém kala nolu kindungai pébo silo okko video ko bomna gídung. Okko namlo ngoluk Mising gomlam potin dok atí atí kinpénam agom kém sé video sokki lukan kapé gídung, dokki ngolu bodeko deriyo mapé silokké video sém kapolai. Silo ngolu gomlam potin dok atí atí kinpénam agom kém sé video sokki lukanyé. Odo ngolu sém kapolai. Agom, agom ném bhakha. So sok buluk definition kídém ngolu kinpéyé. So taunam kídído sé buluk definition dé matto gémna adak. Agom, agom sokké dé sémpéyé. Akoné akoném, asin ménamém, lukéng kané gompirki, lusar sunané, atsar sunané dém, agom émdo. Agomé banyi kopé dung, lunam agom, odokké annam agom. Odokké next. Gompé. Gompé agom, édé upobhakha. Odok definition dé sémpéyé. Agom luné réngam lokké gom, angu angu amo motaglo, agomém lékoném, ajjo ajjoko angu munsu dopé ludak. Édém bulum gompé émdo. Ngolukké agomém, aki aki tanié ajjo ajjoko angu munsu dopé luka munsudak. Édé lunam agom kídímé ngolu gompé agom émdo. Jene ngolu édém sém lukan nadak pele, ngolukké sayang pagro délu émna buldung. Édé délu pagro sayang édok agom kídídé ajjo ajjoko ngolukké angu ka munsudak. Édém lukan nadak ngolu. Odokké gomkam, gomkam agom, édé maino bhakha, standard language, sé hin aipé important agomé. Odokké sé sémpéyé, agom akkongko luné opé lok tanié, bojé longéko, dupum sumilo, bulu angu angu pele lok tani daggom, buluk lunam odokké, annam agom kídídé aso asopé akam sadak. Édémpé akampé lunam annam agom dém gomkam agom émdo. Silopésin, Mising agom lok gomkam agomé dung émna lula mada. So, appíng agom lokké gomkam agom standard language kadak. So, ngolukké supak lopé ngoluk Mising lokké gomkam agom émna édémar tolík tungba dar émna ngolukké supak lopé lula mada. Sé aipé ngolu médír pénam agomé. Odokké next, gomlam, grammar. So, gomlam dé okkon émna ngolu definition dém kinpayé. Oko potin ki alam kadopé, agomém pola dakji, alla dakji, lukan na dakji, édé potin dém gomlam émdo. Édé kapéné agom tupum alam, gomlam. Alam kadopé ngolu agomém lunané, ponané, aru annané dém ngolu gomlam émdo. Odokké abík, next. Abík. Abík dé borno. Édé sémpé. Lukéng kané gompirém, annané gombígém, abík émdo. Abíké banyi kodung. Okoko abík éné, gomuk abík odokké mukténg abík. Supak ngolu gomuk abík dém kapolai. Gomuk abík, soro dhoni, édé sémpé. Angu angu abígém, jonsu mapé, aé atékpé, gersulané abík kídídém, gomuk abík émdo. Édé bulu sémpé. Gomuk abík do ngolu mukdéng aru mugyar, édém ngo atkan bitung. Sé sémpé, o, a, i, u, e, é, ɨ, mugyar. So sém bulum supak ngolu Ingraji abík kídídém pokampé ngolu pola dakku. O, e, a émna ngolu pola dak. Kintu ngo sém agodok polot démpé supak ngo pobidung. Odokké mugyar, mugyar dé sémpé ngo atkantung mugyar dém. Odokké next, mukténg abík. Mukténg abík dé byanjon borno. Angu abígém jonsu mapé, aé atékpé, gersu lamané abík kídídém mukténg abík émdo. Angu abígém jonsu mapé, aé atékpé, gersu lamané abík kídídém mukténg abík émdo. Édé bulu sémpé. So sémsin ngolu supak Ingraji abík pokampé ngolu poladak. Émdaggom sé agoddok pokampé ngo pobidung. Ko, go, ngo, so, jo, nyo, to, do, no, po, bo, mo, ro, lo, yo, wo, ho. Supak ngolu sém bulum A B C D émna polot démpé ngolu poladak. Odokké important bíglung, bíglung dé okkon, bíglung dém, bíglung kídídém attoka émna exam lo séhin gídak. Sém ngolu ménggap pénamé. Édé bornomala. Odok definition dé sémpé iyé. Abík appídém lékopé bíglung, bornomala émdo. So abík appídém lékopé bíglung émdo. Mising agomlo gomuk abík odokké mukténg abík appídé bíglungé. So bíglung kídídém attoka émmílo ngolu gomuk odokké mukténg, édé abík appídém ngolu alla léngkan pai. Odokké okodém bíglung émdan émmílo ngolu abík appídém lékopé bíglung émdak, édém ngolu ménggap pai. Odokké next. Gombík. Gombík dé lipi. Édé sémpé. Gompidém annané abík kídídém gombík lipi émdo. So sé gombík sok araipé attoka, gombík sém bigela araipé anmomílo ngolu gombík sok agom dém ngolu ajjoko alla léngkan pai. Édém sémpé. Mising réngamké aíké agomé dunggom, gombíké kamangai. Lendo adodo, doyilo Mising lokkégom, gombíké dungai émna ludogom, édém ngolu kapama. Doyilo kinnadung, tani opelo gombíkém suktamlo adgap tagai, longékoném kéno nobatla édé suktamdém bala dopakto. Édé longé dokké tani gombíké katomang émna lunam kodung. So ngoluk abíké sin dungai, abíkdém suktamlo adgap tagai. Édé suktamdém kéno bala longékoném bala dopakto émdak. Édé bala dopakto do abíkdém sin dopak suto émna ngolukké lunam agomko doyingko dung. Odokké 1972 dítakdo Mising réngam, Mising réngam balennam Mising Agom Kébadé Mising agomlok légangé Roman abíkém lala Mising agom annam iropto. Mising lokké aíké gombíké kamanggom, aíké lubéng agomé dung. Édé lubédém kala, Mising Agom Kébangé Roman abíkdém latunggom édém ain sugelapak latung. 1978 dítakdo Dhemajilo banam Rusék Kébado Mising agom légapé édé Roman abíkdém gombíkpé lato. Odo longé dokkei Mising Agom Kébangé Roman abík kokki annamém iropka. Roman abíkki annam atpongarnam potin kídídé sé bulu, sé aipé important dak. Roman abík kokki atpongarnam potin kídídé oko okoden émna sé question iladak, édém ménggap pénamé. Sé bulu, édé bulu, Mising agom ayir, Posang Otsur, Poman Moman kídídé. Odok lédulo bangkí bangkí potiném allennamém kabekdung. Édé bulu dopín, dosok, dodéng, métom, nitom kídídémgom Mising agomki annamém ngolu kapadung. Odokké aru important, gompir, gombuk, hobdo, hobdo dém ngolu gompir sin émdung, aru gombuk sin émdung. Lukéng kané gompirém annané gombíkém gompir émdo. So gompir dém kapé émmílo agom juk, agom kípum apir gompir. Odokké gombuk émdo do ngolu sém ludung. Agom kípum abuk gombuk. Odokké sé video sokki ngo ngoluk Mising domlam potin dok atí kinpanam agomém lukanto. Odokké sémpé noluk ang asinko, ainam aimangko, lukan binamko patíla dumílo aru ngo sémpiné video bitíla duye. Odokké sé video sém takamé share toka, ngoluk Mising agom porila dun opé dopé émna takam nopé kumpanggela. Silokké video sém sogolok médung, saipé Mising réngam írroi.